O bukhongni mungke Monimala Jamatia Busani mungke Sumonto Deboroma Mia o bukhok Sanda Jaro Bormonogor hati o thangmani Nogo kipilei Shok pailia Logio Korksha Sraigana Busai Sumonto Deboroma ke Gari Debar Bohoro Nogo Paimani Nogo no Pailia Buma Bufano Shenka Buma Bufabo Saimanya Kami kami amcayo thangai rutogi kha bonamanya ulo kami ni lukorok saka nihingno buibase bat kai thangmani nogo hnai bat kai thangmani nogo hnai khana keno o takho belaino wana jakha belaino cinta kala jakha Sumonto Deboroma kajangmani bisitam kaka Besa koraksa asakya Haipano mungsa walai muro Payako Abono takok Sumonto Belaino wanajak Belai keno Cinta kalajak Buibaja betar jaka Buibaja kawai telang jaka Wancuk sini Wancuk balia Otakok Rutugo tongo kami thangai haipano manya nogia tabuk bela kheno wana lajak biang bo thangka borobo thangka abono norongni thani o takok Sumonto subasuk shano Monimala Jamatiano je jaga phano nukhake kolkhai sahodi henai Norok je jaga phano nugui tongkhe on number call khaisa hod 8730055889 ta kaisa number 7085270938 Norok je jaga phano nugui tongkha ke on number call khaisa hodi